Чӑвашсен гуманитари ӑслӑхне тата илемлӗ литературине пуҫарса янӑ Спиридон Михайлов Янтуш ҫуралнӑранпа 200 ҫул ҫитрӗ. Сумлӑ историке географа халалласа вӑл ҫуралса ӳснӗ ялта, Муркаш районӗнчи Юнкӑпуҫӗнче регионсем хушшинчи наукӑпа практика конференцийӗ иртрӗ. Чӑваш Ломоносовӗ теҫҫӗ Спиридон Михайлов Янтуш пирки. 200 ҫул каялла Чикме уесне хальхи Муркаш районне кӗрекен Юнкӑпуҫ ялӗнче ҫуралнӑ хресчен ачи Козьмодемьянск купсин ҫемйинче вырӑс ҫырулӑхне вӗреннӗскер 1851 ҫултан пуҫласа этнографи, истори, географи темипе тӗпчевсем, каярах илемлӗ хайлавсем ҫырнӑ. 50 ытла ӗҫӗнчен 34-шӗ пысӑк хуласенче пичетленсе тухнӑ. 21-мӗш ӗмӗрте те паян каланӑ пек пӗлтерӗшлӗ шухӑшсем ҫырса хӑварнӑ калавҫа Вӑтам Атӑл тӑрӑхӗнчи халӑхсен пӗрремӗш таврапӗлӳҫине, Раҫҫей географи пӗрлӗхӗн ӗҫтешне пуҫ тайса ялта ун ячӗпе лартнӑ палӑк умне чечек хучӗҫ. Кунти урама Янтуш кукри теҫҫӗ. Кукасра 25 ҫурт. Унта пурӑнакансем пурте Янтушкинсен йӑхӗнчен терӗҫ. 1966 ҫулта чаплӑ ентешӗмӗр ҫуралнӑранпа 145 ҫул ҫитнӗ ятпа лартнӑ йывӑҫсем чӗрӗ палӑк вырӑнне. Янтуш раттине тӑсакансенчен нумайӑшӗ паллӑ ҫынсем. Эпир вӗсемпе мухтанатпӑр. Паянхи кун пирӗн ҫак илемлӗ вырӑна мухтаса ҫыракан пирӗн ялта сӑвӑҫ Куликов Геннадий Иванович пур. Пирӗн чӑваш ятне малалла тӑсакансем, Янтуш раттине тӑсакансем те пур. Вӗсем ҫамрӑксем. Ҫамрӑксем аслӑ илсе хӑйсем ҫӗршыва усӑллӑ ҫын пулас тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Мухтавлӑ ентешӗмӗрӗн сӑнарне халӑх асӗнче пурӑнтарас тесе Шупашкарти тата Козьмодемьянскри урамсене ун ятне панӑ. Юнкӑпуҫ шкулӗ те 55 ҫул ӗнтӗ Спиридон Михайлов Янтуш ячӗпе хисепленет. 2006 ҫулта ялти культурӑпа пӗлӗвӗн ҫӗнӗ ҫуртӗнче музей та уҫнӑ. Конференци уҫӑличчен хӑнасене кунти экспонатсемпе паллаштарчӗҫ. Ачасем ентешӗ ҫинчен мӑнаҫланса каласа пачӗҫ. Пирӗн шкул Спиридон Михайлович Михайловӑн ятне илнӗ. Эпир унпа питӗ мухтанатпӑр. Ун ҫине пӑхатпӑр та вӗренме тӑрӑшатпӑр. Вӑл чӑвашсенчен пӗрремӗш наукӑра ӗҫленӗ, вӑйлӑ тӑрӑшнӑ. Манӑн мӗнпур шухӑш хама ҫуратса ӳстернӗ халӑха пӗлӳлӗх енне туртасси, ҫитет вӗсене тӗттӗмлӗхре пурӑнса, тесе ҫырнӑ Спиридон Михайлов. Халӑх ӗҫне пӗр ҫын тӑваймасть тени те паянхи куншӑн та вырӑнлӑ. Музейра 1859 ҫулта ӑсчаха Вырӑс географи обществин кӗмӗл медалӗпе чысланӑ саманта сӑнарланӑ ӳкерчӗк те пур. Кунта Янтушӑн кӗнекисемпе статйисем, ун ҫинчен ҫырнӑ тӗпчевсем. Хӑй тӗлӗшшӗн вӗренсе, хӑй тӗлӗшшӗн вӗренсе вӑл шкула пачах ҫӳремен. Хӑй тӗлӗшшӗн чӑвашла, вырӑсла, ҫармӑҫла пӗлсе, пӗлсе ӗҫ тупать Чикме хулинче, пирӗн уезд центрӗнче. Вот ӗҫлет. Ҫав вӑхӑтрах вара этнографипе, историпе кӑсӑкланать. Кӑсӑкланать анчах мар, тӗплӗ ҫырса хӑварать-ха. Халь ахальтен мар вот хальхи ӑсчахсем тӗлӗнеҫҫӗ, мӗнле ҫашка тӗп-тӗрӗс ҫырма пултарнӑ. Спиридон Михайлов 19-мӗш ӗмӗрте тӗпченӗ вирьял фольклорӗ паянхи халӑх ансамблӗсен пултарулӑхӗнче. Уявра вӑл сцена ҫинчен те янӑрарӗ. Историпе культура таврапӗлӳҫӗсен ӗҫӗсенче ятпа иртнӗ конференцие чӑваш тата ҫармӑс тӗпчевҫисем хутшӑнчӗҫ. Ишекре тата ытти Чемейре, калӑпӑр, пысӑкрах пасарлӑ ялсенче чӑвашсене чӑвашла вӗрентекен шкулсем кирлӗ тесе каланӑ вӑл, ҫырнӑ ун пирки. Вот ҫавӑнпа та вӑл пирӗн чӑвашсене ҫутта кӑларакансен чи малтанхи ҫын теме пулать ӑна. Тӗнчипе ун ячӗ паллӑ, чӑваша ҫӗкленӗ вӑл, Раҫҫей шайне ҫӗкленӗ. Мускавра, Питӗрте, ытти ҫӗрте пичетлесе чӑваш ҫинчен питӗ ырӑ сӑмахсем каланӑ. Чӑвашпа ҫармӑс юрри-ташши черетленсе сцена ҫине тухрӗ. Юнкӑпуҫ ачисем, ентешӗн ӗҫӗсене тӗпчекенсем те, ҫамрӑк артистсем те. Вӗсем пӗчӗк Ҫӗпритун ачалӑхне ӑста сӑнарласа кӑтартрӗҫ. Эппин, ку шкулти вӗрентекенсем Михайлов Янтуша тивӗҫлӗ ӑру ҫитӗнтереҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Олег Цыпленков.